Iqnan nar, uqshoe ardov tar nae gui dzeur gar-anr tafler-awr nae, aqduimaf jir ni ya narhaq paq lor-eq. Dzeurlar ngae heumyav nan lafkhoer aqnur shaw tiq ghaq ngar jawrgar bae ngaeq le-a lawr. Saqlaq-awr laer, tserbymr tiqbymr teu aqgeu deuq bae yadaq laer, aqjox yadaq ma laer, saqlaq tiq ghaq ngar bae heulof lof-aer nga laer, aqjox ghae laer ngaq-anr tiqpov ja shaw naeq sher laer tov ngaeq le-a lor-eq. Nar teu baqda mirnae, heugar jawr-eu deuq khawf ni maqghov shaw nya paq. Tserbymr tiqbymr nar, aqjox yadaq ma, aqsur-aq yadaq ma, aqgeu deuq yadaq ma laer maqsiq nyani jawr nar, iqnan ja shaw naeq myawf mir-a lor-eq. Aqyuif aqnyir deuq bae, aqjox yadaq mae laer nar, tserbymr tiqbymr beu, 10 baf-anr 1 baf, 100 baf-anr 10 baf, 1000 baf-anr 100 baf, heu maqghov shaw nya jawr ma aqduimaf. Ghovshaw nya ma. Heu nar aqjox yadaq ma nar beu heulof yadaq ma lor-eq. Daq maqdaq khoer nar beu, teu khoer tiqkawv nga siq. Aerkhawf ni aqjox yadaq ma gharduq nar, tserbymr tiqbymr nar aqjeq-anr bae aermawf nga aernar, aqduimaf nae mr ya-euq maqaer, aqduimaf nae ka-euq seqlanq dar deuq maqaer, pyur deuq maqaer, jeqgaq gaq deuq maqaer, heulof-aer nar tserbymr tiqbymr nar beu, 10 hmq-anr bae tiq hmq, 10 mawr tiq mawr, 10 baf-anr 1 baf laer mawf geuf nga. Aqnar, aqgar yadaq ma laer juq ja keuv ma lor-eq, aqgeu deuq yadaq ma laer. Aqgeu deuq yadaq ma, aqnyir deuq. Aqgeu deuq yadaq nga aernar, yawqha uqduq tanqnymr bae yadaq lar nga lor-eq. Ngar ja shaw naeq ma juq, yawqha uqduq tanqnymr bae yadaq lar. Yawqha uqduq tanqnymr mae-nar, yawqha saqma tsergeuf taq-euq gar bae yadaq lar nga. Yawjeq majeq ja nae ngar huiqlar-awr nae gar mr-ir smq-awr กรุงเทพ ir nae กรุงเทพ bae uqduq tanqnymr dav-aer khawf ni, uqduq tanqnymr khoersiq bae damq nya mae laf aernar, damq nya mae lor-eq. Khoersiq damq nya nga laer tserbymr tiqbymr maqngeur. Aerkhawf ni nuima keuv nae damq-eu pyur yadamq nga. Aerkhawf ni tserbymr tiqbymr nga laer aqgeu deuq yadamq nga aer taf nar, yawqha saqma tsergeuf taq-euq gar bae, tsawrmyanr dawv taq-euq gar bae, lawr, khoergar bae yadamq lar nga lor-eq. Khoernar, yawqha saqma tser ngeur nar beu aqjeq nga aernar, nawr jir tser bar ngae khawf ni khoergar bar ma. Nawr yadaef le-aer maqngeur nar huiqlar tsawrmyanr myanr maqaer, nawr paeq kanr tiqjawr nav pyeuflar shir-eu maqaer, narlar gawrlar khawf ni, uqduq tanqnymr khoersiq-anr khoerghaq-anr bae ghoe ma laer khoergar bae saqma tser laer sawr nga lor-eq. Nar tiqgar-awr nar ir nar ghawqmyanr jawr-ir khawf nawr ต่างประเทศ bae ir khawf-anr ngae khoernar nawr lurmr ler taef nga lor-eq. Nar teumirnae aqgeu deuq yadamq nga aernar, ghawqmya maqghov shaw nya yawqgar yawq-ir nar aqgeu deuq damq tiqkawv mae laer noeq-a. Aqduimaf heulof janr taf nar nawmaf sharnoeq ghaq yanyir deuq lor-eq. Aqduimaf danrtav jawr nar tsawrmawq deuq taer dzaeqlar-awr nae, gar mr maqmr nya deuq taer dzaeqlar-awr nae, nar gar mrnya deuq pyur pov nya deuq lafnyir paw irdov jir-awr nae lafnyir paw damq mir taf nar, iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr heu huiqlar manrlar yawf-awq nga laf. Maqawq-a lor-eq. Nar teumirnae aqgeu deuq mr-ir khawf tiqjeq maqngar. Aerkhawf ni tserbymr tiqbymr nar uqduq tanqnymr bae lar anr nar tsaq nga. Heulof-aer ghae lawnmr-aq yawqghaq navluf heulof janr lawnmr-aq yawmuiq nga laer noeq le. Maqngeur nar irdov nar yawqha gar yawqha damq mirnae maqgeuf nya. Iqnan ngar khawf ni Georgetown bae saqma tser mirnae ngar khawf ni Georgetown bae damq ma lor-eq. Tserbymr tiqbymr tiqpav pav-awr nae ngar saqlaq mirnae tiqpav pav nae khoergar tiqpav gar tiqpav laer heulof janr le. Khoergar taer bif jir nar heugar yawqha saqlaq geuf taq mirnae maqdamq nar maqmuiq nga. Heugar taer bif jir nar khoergar saqma tser ngar khoergar geuf taq mirnae maqdamq nar khawf maqmuiq nga. Awqsaq mae aqyuif aqnyir deuq, iqnan ngar heugar jawr nga laer ngar heugar saqma tser maqngeur nga. Ngar nar Georgetown bae saqma tser geuf taq nga. Teumirnae nyiq smr paeq ngaq paeq nymr aqjeq aqjox aqjeq guiqlanq shar khawf ni, Georgetown uqduq tanqnymr saqlaq-anr bae ya ghoe nga. Ngar saqlaq le laer ngar har kur mawf kur tov maqgeuf nya nga. Saqlaq-anr bae ya peuq saf-aer nga. Ardov tar lawr ya peuq saf-aer nga. Heulof-aer tiq kanr tawv kanr tawv nya le nga. Iqnan aqduimaf khawf ni ngeur mae lor-eq. Aqduimaf uqduq tanqnymr bae jawr nar saqlaq-anr bae ya peuq saf, kar nar ngarma kar-anr bae ya peuq saf laer heulof-aer ya lar nga. Yawqha saqma tser aqgeu deuq bae geuf taq nga laer heugar bae aer ma. Nar iqnan pyur-eu deuq aqsur-anr bae ya damq nga aernar, aqsur-anr bae ya damq nga. Uqduq tanqnymr bae damq lar nga lor-eq. Nar tiq ghaq nav ghovshaw nar saqlaq-anr bae ya damq nga laer noeq nga. Saqlaq-anr bae ya damq nga naeq-a laer. Heulof ngaeq-eu khawf ni maqlaeq-a lor-eq. Aerkhawf ni dawqtawvluf laer maqngeur jir-a ngar arnav laf-eu paw par ja naeq ma. Teumirnae heugar ghaq narhaq ngae ngar aernaeq, nawmaf uqduq tanqnymr lafkhoer tserbymr tiqbymr teu damq-anr nae, nawmaf saqlaq cu nya mae-a laer aernaeq. Smq mur tserbymr tiqbymr daq-euq uqduq tanqnymr teu pyur khoerdeuq saqlaq-anr bae cu-eu dovlar mae-a laer lor-eq. Heulof ya sharnoeq nga. Yawjeq majeq ja nae tserbymr tiqbymr damq laf-eu aqnyiq par baf taer dov-ar nar nae, saqlaq-anr bae bifnaeq jir-eu tsaq nga laf-eu. Ngar aer-a bifnaeq jir-awq ni maqlof ler nga siq lor-eq. Ngar aer mawf-eu nar bifnaeq jir-awq maqlof ler nga siq tserbymr tiqbymr. Aerkhawf ni uqduq tanqnymr tiqsiq-awr nar tiqgar lawr nar, nymr nar pyur sanr ghawqmya ni jawr mirnae ma bawleq ghawqmya jawr mir-aer yawjeq mae bala tiqsiq-anr bae, aqyawfmaf aer ma ba tiqsiq-anr bae 1 lam laer pov-a nar, maqngeur nar 10 lam laer pov-a nar, 1 lam bae ja ma aqkhae. 1 lam pov-a nar 100 damq nga lor-eq. Smq mur-ar 10 ghaq tiq ghaq 100 damq nar armyav dov-a nya. 1 lam baf dovlar, ok, saqlaq bifnaeq jir-eu nymr pov-aq, tiqlanq baf bifnaeq nar, nawmaf aqjox haw nya nar, saqlaq smrmuiq muiq-ir nga haw le. Uqduq tanqnymr yaer-eu saq-aer nga laer, saqlaq smrmuiq muiq-aer maqgeuf nya laer, arlof haw mq nga lor-eq. Tov noeq paq, ngar mqpar damq mawf mya, saqlaq teu mya za nga laer, heulof za lar lof nawr-aer ma. Aerkhawf ni shaq nae nga laer aqgeur ngar saqlaq-awr laer, nyiq par taer za-awq geur nga laer lor-eq. Tov ya saq mae saqlaq mir-aer laer aer bijawr nga. Nar-iq sawr paeq myaqlar nar, saqlaq smrmuiq muiq-aer nga guv nga. Aerkhawf ni heu nyiq jeq lof tov maqbi ghae paq-aer, iqnan aqduimaf jir uqduq tanqnymr lafkhoer, maqngeur nar khoer nae Jarlif yawoer lafkhoer lor-eq jir ni aqyawfmaf jir ni jav nga. Yawjeq majeq ja nae saqlaq-anr bae, เงินเดือน armyavni tanr ngae laer lor-eq, smqbar siq par yaef par tiq meur, maqngeur nar heu paqter lafkhoer maqmeuq jawr nar armyav, taqmeuq jawr nar armyav, paqlaq meuq jawr nar armyavni nga, armyavni geur nga laer, khoerdeuq aqyawf-anr tsaqni geur ni bifnaeq-eu taf nar, dzaeqlar-eu deuq nar yawjeq yawjir ni laer bawle ha nar, pavnar maqjav nga lof-aer taf nar-aer ma. Ngar mae aqyuif aqnyir deuq, dzaeqlar nae pov-aer ma. Saqlaq-anr bae tsaqni aqduimaf nae noeqtaq lof bifnaeq taf nar, yawqjeq-awq nar aqjox bawle ha-anr paq nga laer heulof-aer ir nya nga laer aermawf-eu jeq pyeufle lor-eq. Nar, aqsurghaq yadamq nga nar, aqsurghaq yadamq nga aqyuif aqnyir deuq. Aqsurghaq yadamq nga. Yawqghaq navluf yadamq nga lor-eq. Tiqghaq lawr nav nar zaqdeuq aqpyur maqpov nya, maqtaqdamq siq laer noeq nga. Tov tov maeq-eu tov ngaeqnaeq-eu tsawrhaq jawr nga. Yaq nar pyur maqpov nya mir-aer taqdamq siq lor-eq. Aerkhawf ni zaq pyur maqpov nya nga laer pyur ymq nya mae la? Pyur maqpov nya nga pyur ymq nya mirnae, aqyawf-anr bae aqlaf-anr bifnaeq-euq aqyawf-anr bi ymq gharduq bifnaeq nar, khoer-aq aqyawf-eu pyur pyeuf nga. Teumirnae zaqdeuq jir ni nawr tiqnan 10 baf za nar tiq baf damq-eu gharduq, maqngeur nar 20 baf nga nar khawf ni nyiq baf damq-eu gharduq yasar noeq nga lor-eq. Tser lafkhoer khawf ni yaq tiq ghaq saer, ngaqshaq nyiq mawr, kaqmur ngaq siq, aqyawf nae janr-eu mae lafkhoer, aqyawf nae janr-eu mae laf, aqyawf nae nyaeflaf-aer mae-aq, maqngeur aqyawf aqma aqda nae laeqhmq naeq-a. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-anr bae damqnaeq ler peuq-eu mae aqyawf lor-eq. Ghawqmya ghaq bidzaq daef gharduq. Teumirnae zaq khawf ni yadamq mae. Irsaqyaq yadamq mae laf nar, Irsaqyaq jir yadamq mae lor-eq. Or, Irsaq mir-aer maqdamq laer maqnga. Irsaqyaq khawf ni yawqha geur ni yawqha yadamq mae. Aqjeq mirnae aernar, maeqshoe ma tiq ghaq ser nawr aqyawf dzaq-eu khawf maqjav ni pyur nyiq เหรียญ lor-eq, 2 saqtanq taef-eu 2 saqleuq taef yur nae damq lar-eu. Irsaqyaq khawf ni yadamq mae. Miqyaer khawf guiqlanq bifnaeq mae. Smrmuiq yaq khawf yadamq mae. Tsawrmawq khawf yadamq mae. Khoernar yawqha navluf damq jeq pyeuf nga laer. Ok. Nar nymr pov nar, pawr maq-aer lor-eq, aqjeq baqda mirnae arpyar teu pyur teu lof-aer yadamq nga laer aertaq nar-aer ma. Mirnan jawr khawf aer mae lor-eq, saqlaq-anr taf-eu pyur, saqlaq damq pyur laer khawf ni ja keuv mirnae, iqnan ja shaw naeq gharduq, arma ghawqmyanr kar tiqpov nav lawr ja shaw naeq gharduq ja ma de lor-eq. Yawqjawr nav pyur garkawv ja maqngeur de-awr. Aerkhawf ni ja shaw naeq gharduq ja ma. Saqlaq nar pyur garkawv ja yawguv-a laer yawqha nav ngaq jir yawguv nya nar, ja nar aqyawf geuf laer ja mae-aer noeq-eu mirnae, ja mae laer heulof ovshaw tsawrhaq jawr mir-aer, เกรงใจ yawqha yawqha jir ghawqmya aqjir maqja mawf-a nar teumirnae, nar maqja mawf ni jawr taf nar ovshaw nya paq-aer jeq mawf ovshaw mirnae, uqduq tanqnymr huiqlar yawsaq nga. Heumirnae ngar ja nar bi ovshaw lar gharduq, uqduq tanqnymr bi huiqlar gharduq, aqduimaf guiqlanq zanya ni gharduq, aqduimaf-anr bae heulof-aer ja-awr nae tiqkawv lof-aer bi narhaq mawf mya lor-eq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr, aqduimaf uqduq tanqnymr lafkhoer khawf ni Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf-awr nae tiqnan sar tiqnan huiqlar gar yamawr-eu baqda mirnae, tsawrhaqzaq yawcuiv cuiv-aer ngae, arma aqduimaf oerbar jawr nae nae uqshoe ja-eu sae tiqpov sar tiqpov huiqlar manrlar, tiqpov sar tiqpov tiqnan sar tiqnan myaqlar-eu baqda mirnae Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq ma lor-eq. Nymr nar 30 yawf-eu dawqpae byanlar keuvlar sanq nga lor-eq. Tsawrhaqzaq nar ประมาณ 120 ghaq nae laftav paw yaq dawqtawvluf sawr jir nar-aer ma. 120 ghaq nae ประมาณ 150 ghaq keuvni tov byanlar taq-euq mae lor-eq. Lafnyir jawr-eu maqaer, irkanr jawr-eu deuq maqaer ma, aqduimaf sanqmaer cir teu gui ngae aer ma. Nar teumirnae dzeurlar ngae khawf ni aqduimaf saqlaq shu-eu gar maqaer, uqduq tanqnymr pawdzer ymq-eu jeq maqaer, damq pawdzer maqaer, laejae luf gar ya hawmawr ngae, heu lafkhoer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngar yawqgar nar-eu ir nar saqlaq deuq mawrle nar khawf ni aqduimaf yawmuiq heudeuq, aqduimaf janr-eu heudeuq janaeq ma lor-eq. Tiqghaq lawr nar janr yawmuiq nga laer noeq mae, tiqghaq lawr nar yawcuiv nga laer noeq-a. Aerkhawf ni ngar aqyawfmaf aernaeq nar, yawcuiv nga laer aer-eu deuq-anr bae aernaeq nar lor-eq, ngaq gharduq nar yawmyaq mya laer aernaeq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngamaf sanqma cir haw-awr nae daeqdzaq-awr nae mr gar sharnoeq le ngae, aqyawfmaf gharduq-aq laejae duidui-euq baqda mirnae ngaq gharduq-aq yawmyaq mya laer aqyawfmaf-anr bae tov-aer ghaq bifnaeq ma lor-eq. Nar teumirnae, iqnan aqduimaf jir ni tiqnan sar tiqnan huiqlar manrlar paq-aer ghae jeq yamr mae lor-eq. Pyur damq gharduq aqgeujeq gharduq nga ardanq bae-eu tif. Khoernae eujeq Kaqdaqvir tiq lor-eq, 18 yawhuiq 18 yawnyir 20 nae 24 lafkhoer yawganr bae aqjox boftaq nga aernar, taqpaw nae gui ma lor-eq. Aqkaq paw gui nar ardzae manr mirnae ghawqmyanrni yagui. และพระเจ้าตรัสกับอาโรนว่า เจ้าจะไม่ได้รับมรดกในแผ่นดินของเขา ทั้งเจ้าและจะไม่มีส่วน อันใดกับเขาเลย เราเป็นส่วนแบ่งของเจ้า และเป็นมรดกของเจ้าท่ามกลางคนอิสราเอล เราให้ทศางค์ในอิสราเอลแก่คนเลวีเป็นมรดก เป็นค่าตอบแทนงานที่เขาปฏิบัติ คืองานปฏิบัติที่เต็นท์นัดพบ ตั้งแต่นี้ต่อไป คนอิสราเอลจะมิได้เข้ามาใกล้เต็นท์นัดพบ เกือกว่าเขาจะรับโทษบาปและจะต้องตาย แต่คนเลวีจะต้องปฏิบัติงานของเต็นท์นัดพบ และเขาจะต้องรับโทษความผิดของเขา จะเป็นกฎเกณฑ์ถาวรตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า เขาจะไม่มีส่วนมรดกท่ามกลางอิสราเอล เพราะว่าส่วนทศางค์ของคนอิสราเอล ซึ่งนำมาถวายแด่พระเจ้า เราได้ให้แก่คนเลวีเป็นมรดก เพราะฉะนั้นเราจึงได้บอกเขาว่า เขาจะไม่มีส่วนมรดกท่ามกลางคนอิสราเอล Heugar aqjox boftaq nga aernar, Aqloq-anr bae Miqyaer nae aernaeq nga lor-e. Aqloq nar aqyawf pirma yawhuiq geuf taq baqda mirnae, nar Irsaqleqlav tsawrhaq teu nar 12 jeuq jawr nga, aqyuif aqnyir deuq. 12 jeuq nar, Yaqkov-euq zaq 12 ghaq jawr-eu baqda mirnae, 12 jeuq khoergar nae ardanq bae nga. 12 jeuq lafkhoer nae tiqjeuq Leqvir laer kur-eu ghaq tserdov nae, khoerghaq nar Miqyaer-euq gar taer bimr-eu gharduq tserdov nga. Teu paeq-ar nae daefle-euq teujeuq teuca nar, pirma taer bigeuf Miqyaer gharduq gar bimr-eu laer, iqnan aqduimaf jir nae Aqkaqyaq khawf pu lafkhoer pirma jawr maqnga lor-e. Pirma jawr dzoeqma jawr lof-aer khoerlof-aer taqtaq-anr nae bihaw ngaq oer nae ba Jarlif yawoer aryamq lafkhoer ma. Nar teu baqda nae aqyawfmaf yamr-eu dan mae laf, yamr-eu maqdan. Aqyawfmaf yawqjeq yawmr-eu khawf maqdan baqda mirnae, Miqyaer gar taer bimr-awr nae yawqdeuq yawq nar Miqyaer gar maqbimr ni yar bimr daema bimr dzaq nga lor-e. Nar teumirnae aqyawfmaf-anr nga laer aqjeqbir maqof-a laer aernaeq, nawmaf-anr aqjeqbir maqof-a de laer. Aerkhawf ni nawq-eu jeqbir-aq ngar ma laer. Nawq-eu jeqbir nga laer-aq nawr dzaq ni aqjox ghae nga aernar, khoergar dzaeqlar-eu 11 jeuq khoer deuq nae damq naeqlaf khoer nawr bidzaq ni nawq-anr bae bifnaeq ma laer tov aernaeq nga lor-e. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, saqlaq deuq maqngeur nar pirma deuq khoer nae ba geuf taq deuq nar, aqyawfmaf nar mirtsaq maqbaw ni, jeqbir maqbaw ni, mawrlardov maqbaw ni, aqyawfmaf yawqjeuq yawf nae mr-eu za-euq tserbymr tiqbymr damqlar khoer taer yur yur-aer dzaqdzaq jawr nga lor-e. Nawmaf sharnoeq heu 12 jeuq lafkhoer nae smrmuiq muiqdzaeq aqgeu jeuq nga. 12 jeuq lafkhoer nae smrmuiq muiqdzaeq dzaeq aqgeu jeuq-aq, aqgeu jeuq paq-aer nya. 11 jeuq nar, tserbymr tiqbymr yur-awr nae Leqvir tsawrjeuq bae yadamq naeqlar nga. 11 bymr yadamq naeqlar nga lor-e. Teumirnae, khoer nae ba aryamq lafkhoer nar, aqdir mar mar-aer nar pyur jav dzaeqdzaeq-eu deuq nar maqngeur nar sanr-eu maqngeur nar, za dzaeqdzaeq myaf khoer nga laer-aq, Leqvir tsawrjeuq nga lor-e. Aqjeq mirnae aernar, 11 jeuq aqyawfmaf nae mrza-euq tserbymr tiqbymr yur-awr nae aqyawfmaf bae damq naeqlar-eu baqda mirnae, nar aqyawfmaf nar 11 bymr ya nga. Khoerdeuq nar tserbymr jav gar tiqbymr yurdov mirnae aqyawfmaf armyav bymr jav nga nymrpav. Ghoeq bymr ngar maqjav pyeuf nga. Nar 11 bymr nga laer-aq, Leqvir tsawrjeuq bifnaeq nga. Nar Leqvir tsawrjeuq jir ni 11 bymr lafkhoer nae tiqbymr par yurdov-awr nae muiqdzaeq dzaeq yur nae Miqyaer bae par damq naeq nga lor-e. Heulof-aer khoer nae ba aryamq lafkhoer nar heulof ghae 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 nga laer aqyuif aqnyir deuq bae ja shaw naeq lor-e. Maqngeur nar tserbymr tiqbymr aqjox damq-eu aqjox janr aqjox lar nga laer aqduimaf maqghov shaw nya nga laer ma. Heulof janr-eu taf nar jir ni, saqlaq deuq jir ni, khoer nae ba jawr-eu pirma deuq jir ni yawmuiq paq-aer laejae-awr nae, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr maqngeur nar saeqghawv ghawv taq gar bae aqyawfmaf yawmuiq-aer jawr nae gar mrnya paq-aer, nuima lavsav taq-awr nae bimr paq-aer, aqyawfmaf-anr bae heulof-aer bighae nga lor-e. Yawqjeq awq maqbi mr banq ni-aer ma. Iqnan saqlaq ghawqmya aqjir ni ghaenya-eu nar-aq ngar sharnoeq-eu yawqjeq awq gar maqmr mawf-eu paq lor-e. Ghaenya lawnmr-aer ma yawqjeq awq gar mr banq mr banq-anr maqmr mawf-eu paq. Yawqjeq majeq nya nae saqlaq geuf-eu khawf ni jawqha jawr nya daefnya ni ghaenya lawnmr-aq. Nar iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr khawf ni tiqnan heulof huiqlar ni ya laejae nga. Aqmeq ma la? Iqnan aqduimaf heulof laejae taf nar saqlaq deuq jir ni yawmuiq paq jawr taq nae yawqjeq awq maqmr ni khawf ni bijawr nya nga lor-e. Nar iqnan aqduimaf danrtav jawr deuq saqlaq yawqjeq aqjeq mir yamr nga aer taf nar, aqduimaf uqduq tanqnymr nae cawba khoer maqlof mir yawqjeq awq mr nga. Yawqjeq mr ir taf nar tiqpov nav aqjox ghae-a. Of lar mae-aq? Irbyov-eu nya nga lor-e. Dzeurlar ngae, Kavliq bae ir-eu yawma myaq lawr, yawma dav baqda mirnae saqlaq deuq khawf irbyov jir-a, saqlaq geuf maqjawr saq-ar nae pov duidui-eu khawf ni ghawqmya gar jawr mae. Nar, iqnan saqlaq deuq jir nymrsanr jir baw yaqmiq yaqjawr, yaqjawr, Heulof ghae aqyuif bawqtov tov jeq jav baqda mirnae, aqduimaf khawfni ya ovshaw nya nga lor-e. Tiqtiv lafkhoer ya ovshaw naeq nya. Iqnan nawmaf ngaq-anr bae ovshaw naeq nya lor-e. Dzair maeqhu paw le dav jir ni heulof ovshaw-eu jeq yabi jav. Maqngeur nar tov ya shaq mae laer, saqlaq laer kurtaq mir ya shaq laer, tov bi shaq laer maqngeur-a lor-e. Teumirnae heulof ghae-eu jeq cawba jeq khoer yabi jav. Ghaenya nar tiqjeq taef yawmuiq muiq mr lawnmr-aq, yawmuiq mae laer heulof-aer aernaeq-eu jeq pyeuf le. Iqnan aqjox dur nga kur geuf taq lof-aer, mawq-awr geuf taq deuq lof-aer, daqnoq tarha-anr geuf taq deuq lof-aer, aqyawfmaf jir ghawqmya jeq gar mr lawnmr-aq, kur geuf deuq kur yawmuiq-aer geuf nya mae laf? Saqlaqma ghawqmya jeq gar mr can lawnmr-aq, aqyawf kur geuf khawf yawmuiq maqgeuf nya lor-e. Iqnan kur geuf-eu taef khawf ni, เอกสาร lor-e, armyav jeq jav maqsiq aqyuif nyir deuq. Tiqpov nav ปิดเทอม nga laer noeq nga, aqduimaf nar kur-eu deuq-aq sarsuq ngar noeq-a lor-e. ปิดเทอม maqya jawr-a. Baq โรงเรียน jawr, nymr nar บัญชี awq muir par haw-a siq aqyawf lor-e. Teumirnae เอกสาร haw laer baqtur taq nae haw lor-e. Yawqnan nar har ymq-eu tiqbaf nae, khoer sawr le ngae, tiqbaf jur-ir nar le. Dawqtawv ya sawr pov jeq-aq, ngar nawmaf tiqpov-aer naeq ma. ราชการ gar teu nar nawr tiqbaf taef maqlaeq-aer nya, tiqsaqlmq taef maqlaeq-aer nya. Pyur-eu aryaer huiq maqngeur nga. Aerkhawf ni aqgeu deuq byov-ir nga, aqgeu deuq-anr lavlaeq nga laer khoer nga aryaer huiq. Aqcawq ตรวจสอบ lar nga nar, maqmyanr kar tiqpov lar lar ตรวจสอบ lar nae heu maqlavtsaq taf nar maqgeuf nya aqyawfmaf lor-e. Nar teumirnae aqgar mr-eu jeq yawmyaq laer aermawf-eu jeq pyeuf le. Nar aqyawfmaf jir ni yawqjeq mr lawnmr-aq, aqyawfmaf gar teu khawf maqmr pyeuf nya. Ghawqmya yawqjeq-awr gar ghawqmya jeq gar mr-eu nar-aer ma. Teumirnae iqnan aqduimaf saqlaq deuq jir ni ghaenya-eu nmr-aq, tiqjeq taef gar yawmuiq mr-awr nae, aryamq yawmuiq-anr yuf-eu, guiqlanq dawqmaeq keuv-a yawmuiq par laeqhmq-eu, maqngeur nar เยี่ยมเยียน, maqngeur nar dawq ngaeqshawq-eu bif-eu aryamq คำปรึกษา ghawqmya jeq heu yaw-aer mar-aer loq nga lor-e. Saqlaq tiq ghaq nar aqduimaf lof kawqsar dae-awr วันเสาร์ keuv dae saef-aer nae, mr saef-aer nae nawmaf lof mr daef-aer nae, guiqlanq dawq par bimaeq-a aernar, nawmaf aer ghaq-anr mae-a. Nawmaf beu ghaqnaq naqlar lar nga lor-eq, narhaq lar lar nga, nar saqlaq maeqlar par ya lar nga khoer kawqsar dae dae nae par lar-eu khawf, aqgeu deuq par beuqdov laf-aer nae maeqlar lor-eq. Aqduimaf lof-aer gar เต็มที่ bimr taf nar, teumirnae saqlaq sarsu jawr nga-aer taqnoeq lor-eq. Yasar noeq aqjox ngaeq aqjox janr aqjox-aer maeq-aer nae aqdui aqyuif aqnyir bihuiq bimanr lar paq nga laer yasar noeq gharduq, heu nar aryaer yaw-aer mar-aer huiq-eu jeq pyeuf nga laer aernaeq le. Nar khoer nae ba-euq tsawrhaq nar Leqvir tsawrjeuq nar yar maqbi mr-aq, mawrner maqbi jawr ngaq, yawr maqbi bo ngaq, aqgaf-eu yar maqjav ngaq, yawqjawr navluf uqduq tanqnymr gar gharduq mr-eu taef tserdov taq-awr nae bimr nga laer, khoer baqdanae aqyawfmaf-anr jir ni daefnya jawrnya ni pyur heudeuq aqyawfmaf-anr bae yabif nae yashawba yabir nae laer heulof-aer บริหารจัดการ nga laer aqyuif aqnyir deuq bae aernaeq le lor-eq. Nyiq jeq tiqjeq nar aqgeu jeq gharduq nga laer aer taf nar, เฉลยธรรมบัญญัติ lor-eq. Yawhuiq 14 yawnyir 22 nae 26 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, ผลไม้เป็นปีๆ จากพืชพันธุ์ในนาของท่านนั้น ท่านจงถวายทสัง ท่านจงรับประทานทสังที่ได้จากข้าวหรือเหล้าองุ่นของท่าน หรือน้ำมันของท่าน และผลรุ่นแรกจากฝูงวัวและฝูงแพะแกะของท่าน ต่อพระพักตร์พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ในสถานที่ซึ่งพระองค์ทรงเลือกไว้ เพื่อให้พระนามของพระองค์สถิตที่นั่น เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เรียนรู้ที่จะยำเกรงพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายเสมอ ถ้าระยะทางไกลเกินไป ท่านไม่สามารถนำทสังมาได้ ในเมื่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านอวยพรแก่ท่าน เพราะว่าสถานที่ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงเลือก เพื่อเป็นที่ตั้งพระนามของพระองค์นั้นอยู่ห่างไกลจากท่านเกินไป ท่านจงขายของนั้น เอาเงินและห่อเงินถือไว้ และไปยังสถานที่ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านได้ทรงเลือกไว้ และเอาเงินนั้นซื้อสิ่งใดๆ ที่ท่านปรารถนา จะเป็นวัว แกะ หรือเหล้าองุ่น หรือสุรา และสิ่งใดๆ ที่ท่านอยากรับประทาน และท่านจงรับประทานที่นั่นต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน และจงปิติร่าเริงทั้งตัวท่านและครอบครัวของท่านด้วย Heu nar aqyawfmaf tser lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, yawqkhof navluf nawq nae kataq-euq yar deuq-anr, nawq nae cu taq-euq jeqzaq deuq-anr, nawr dawqtawv za-euq tserbymr tiqbymr yur-awr nae, Miqyaer-euq maeqshi lar-awr nae, nawr khawf oergar bae dzaqlar laer tov boftaq nga lor-e. Nawq khoer nae ba-euq nar uqduq tanqnymr teu yawqgar nav heulof tsov taq maqngeur-a, aqyuif aqnyir deuq, tiqsiq maqngeur-a maqjav. Uqduq tanqnymr tiqsiq maqngeur-a maqjav, Irsaqleqlav tsawrhaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr bae tsov taq uqduq tanqnymr khoer tiq nymr maqngeur-a maqjav, uqduq tanqnymr nymr-a. Teu baqdanae tiq ghaq lawr nar garmanr kaq nar nawr aqnyoq mawrner tae-aer nae larkeuv yaw-awq mae-a. Maqawf-eu mirnae tser lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, nawr garmanr kaq gar jawr-eu taf nar, nawq-euq jeqzaq khoer anqdzaq-awr pyur par pyeuf-awr nae yur-awr nae lar-awr nae, uqduq tanqnymr larkeuv nae mirtsa, nawr aqgeu jeq dzaq le, aqgeu jeq saef-aer nae lawr le laer, nawr khoer zeur-ir-awr saef-awr nawr paeq-a, paeq-a maqyaf-aer Miqyaer-euq maeqshi oergar tiqkawv lof-aer dzaq byawq dawr byawq-awq laer, Miqyaer guiqlanq nawq-anr bae bifnaeq mae laer tser lafkhoer heulof-aer boftaq nga lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf yawqgar yawq-ir กรุงเทพ meuq-ir, yawqgar yawq-ir khawf ni aqduimaf jeqzaq tae nae maqghoflar nya, shaqjir zeur nae baf-awr ghoflar-aer maqawf lor-e. Pyur yur nae ghoflar nae damq lar nya. Khoer nae yur nae khawf yawqjeq-awq zeur nya. Iqnan nar yawawq awqdzaeq nga khoer nae nae daeqdzaq nar-aer ma. Nar khoer nae nar, tov-aer โอน laer khawf maqjav, พร้อมเพย์ khawf maqjav, โทรศัพท์ maqjav, ธนาคาร maqjav mirnae yawshaq nga lor-e. Anqdzaq-awr pyur yur nae lar-awr nae mirtsa maqngeur nar heulof maqjan lar nya nga. Teumirnae pyur tserbymr tiqbymr heu aqgeu jeq gharduq ya ymq nga aernar, uqsoe nar Leqvir tsawrjeuq lawr, Miqyaer gar mr-eu gharduq tsawrjeuq ymq nyiq jeq tiqjeq nar, เทศกาล เทศกาลฉลองตามวาระต่างๆ Iqnan aqduimaf-euq Kalizaq-euq mrpaq sarpaq ghae lor-eq, aqgeu geu jeq jav nga aertaq nar, aqgeu nae ba-eu tsawrhaq nar Paqsaqkav bawq-iq nar aryaer yaw-aer mar-aer huiq nga lor-eq. Sanqpaq Miqyaer nae aqyawfmaf-anr Irjirtuv meuq-anr nae sheuqdov naeq-awr, aqyawfmaf-anr bibuq-ir gar noeqkeuv gharduq, aqyawfmaf Paqsaqkav bawq-iq heu nar, 7 nan laer caf nga ghawqmyanrni lor-eq, aryamq ghawqmyanr ymr nae jan nga aqyawfmaf. Nar iqnan aqduimaf Kalizaq deuq aqgeu geu jeq janr aernar, hawqshuif dzaq-eu lawr, งานขอบพระคุณ, Christmas, Sanqpaq Yeqsur daefle arnan bae jan, maqnar Easter, Sanqpaq Yeqsur shir nae daeflar arnan-anr bae noeqmawr gharduq, aqduimaf heugar-eu heu nyiq jeq smr jeq gharduq janrluf ma lor-eq, aqduimaf Kalizaq deuq. Nar teumirnae pyur-eu deuq khawfni heulof-aer gar zmq lar nya nga aqyuif deuq lawr. Nar iqnan aqduimaf Kalizaq deuq jir ni yawqjawr navluf เทศกาล keuv-a nar, aqduimaf khawfni damq lar ma lor-eq. Ngar Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma-aer ma, gar bae heumyav khof jawrlar-euq tiqjawr-iq khoermyav damq de, heumyav damq de laer, heulof-aer tiqjawr maqya ngaeq-eu baqda mirnae, aqyuif aqnyir deuq khawf heulof-aer tiqjawr maqaer khawfni, hawqshuif dzaq-eu khawf pyeufler nya, Christmas janr-eu khawf pyeufler nya, tiqjeq-awr nar yawbui dovlar-eu khawfni pyeufler nya, tiqjeq-awr nar loq nga laer khawfni zeur dovlaf nya, khoermyav heumyav laer maqaer khawfni janr dovlaf nya, heugar bae ya hawmawr ngae, yawqjawr navluf Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq ma. Nymr uqduq tanqnymr ghawqmya gar khoerjeq-eu jeq keuvlar nar, khoermyav yadov-a, heumyav yataf-a laer maqghae nya khawf ya yym laf-ir-a laer heulof-aer janr janr-aer janrluf-eu khawf ghawqmya gar jav. Aerkhawfni iqnan aqduimaf Miqyaer gharduq gar mr-eu pyur yym laf-ir-awr nae maqjav gar keuvni laejae laejae teunav nav janr-euq aqduimaf-anr bae maqjav paq lor-e. Teumirnae heu lafkhoer noeqkeuv ngae Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq ma. Yawqjawr navluf nuima keuv lafkhoer, aqgeu jeq damq khawfni nuima keuv lafkhoer heulof-aer janrluf-eu baqdanae, nawmaf khawf damq deuq nuikhanr shir taef-a. Miqyaer khawfni aqdui-aq gharduq nuikhanr shir taef-a laer noeqtmq ma lor-e. Nuima maqkeuv gar taf-anr nae, maqkeuv gar katir-awr nae bi damq nar, 50 baf taef khawfni yaw-aer mar kan guiqlanq khawf maqkeuv-a. Nuima keuv-anr nae damq taf nar, tiqpar khawfni maqkan guiqlanq khawf yaw-aer mar keuv-a lor-e. Nuima keuv lafkhoer damq-eu baqda mirnae, teumirnae heugar bae noeqkeuv ngae tiqjawr Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. 10 khof dzaeq-ir nae jawrkeuv tiqjawr-iq khoermyav myav taf, uqduq siq mr tsov khawf khoermyav taf laer, heumyav ni damq laer tiqjawr maqbav kar haw-a lor-e. Nuima keuv lof-aer janr ngae tiqjawr Miqyaer guiqlanq keuvle duidui-eu, Miqyaer guiqlanq keuvlar duidui mae. Khoernae Morseq khawfni aqyawf shuir loq nga laer, Sanqpaq Miqyaer-euq nymr lawr saeqghawv-anr bae ymq-eu keuka loq nga laer, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae bawrtsanq-anr bae jawrgar daef ถิ่นทุรกันดาร aqyawfmaf caevdov-awr nae, Irjirtuv meuq nae caevdov-awr nae Kaqnaq mirkhanq-anr le laer shaqshaq-aer jawrluf ngae, Morseq aer-eu, shuir loq lar nga laer, nawmaf nuima keuv lof-aer damq lar-awq laer aernaeq ngae tiqjawr, aqyuif aqnyir deuq siqnya ma. Dovlar mae laq? Maqdovlar laq? Dovlar laq? Dovlar lor-e. Ardzaeq dovlar nga. Aqyawfmaf shuir lafbae, shuir naqyov, shuir lawrdan, yur yur-aer damq lar nga lor-eq. Miqyaer damq dzaer nya laer-aq, bawrtsanq-anr jawr khawfni nuima keuv lafkhoer damq lar ngae tiqjawr, Morseq haw ngae ardzaeq myaq dzeur nga laer davler-awr nae aer-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, uqsoe bi damq ma laer paqkaf khoer ardzaeq dzeur nga, taqpar damq lar de nymr pov-a laer paqkaf ler-eu mae lor-e. Hawsher aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer guiqlanq-anr bae noeqmawr ngae janr ngae tiqjawr nar, aqduimaf nae noeq navmaqtser, aqduimaf nae noeqtaq navmaqtser keuvlar lor-e, dovlar nya. Aerkhawfni Morseq jir tiqghaq naqbawr naqyov tiqyov damq lar-aer lawnmr-aq, nuima paer-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr paq. Ngaq dzer-aq nae zeur naeq aqjox bi damq ler aer nga laer lor-e. Ngaqma nae bifnaeq ngaq piq nae taqtaq-euq aqjox binaeq le laer nga laer dawqghof dov ghawqmyani jawr-eu ba. Aerkhawf ni nuima har keuvlof-aer damqlar-eu ngae tiqjawr, aqyawfmaf nae damq ma laer byawq mya laer noeq khoer hmq yur yur damqlar-eu baqda mirnae, aqyawfmaf khawf guiqlanq za-eu taef maqngeur. Noeqtaq navmaqtser guiqlanq khoermyani zalar nya lor-e. Teumirnae aqduimaf aqgeujeq janr khawf ni, aqduimaf nae laeqhmq taq noeqkeuv taq pyur heu yur nae damq ngae tiqjawr nuima keuv lafkhoer aqduimaf heulof-aer janr-eu taf nar, Miqyaer guiqlanq aqduimaf lafkhoer keuvle-awr kharjeq ghae jeq aqdui ha-euq daefzir lafkhoer aqdui ha-euq uqduq tanqnymr lafkhoer zaqmawr taef-a laer aqyuif aqnyir deuq lof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Smr jeq tiqjeq nar, pyur heudeuq aqgeu deuq aqjeq gharduq ymq nga laer taf nar, เฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ 14 ข้อ 27 ถึง 29 nar-eu sher, ardov tav khawf ni guidzeur mae lor-e. พอครบ 3 ปีทุกที ท่านทั้งหลายจงนำทศางค์จากพืชผลที่ได้ในปีนั้นมาสะสมไว้ในเมืองของท่าน คนเลวี เพราะเขาไม่มีส่วนแบ่งหรือมรดกอย่างท่าน และคนต่างด้าวและลูกกำพร้า และแม่ม่ายผู้ซึ่งอยู่ภายในเมืองของท่าน จะได้มารับประทานอย่างอิ่มหนำ เพื่อว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจะทรงอวยพระพรแก่บรรดากิจการซึ่งมือของท่านทั้งหลายได้กระทำนั้น Smr jeq tiqjeq nga laer-aq, aqsur-a bae damq nga laer taf nar, maeqshoe maeqma deuq-anr, siqkhaq boermiq deuq-anr lor-e, murcoeq aqnmr deuq-anr bae damq-eu gharduq pyeuf nga. Teumirnae pyur heu smq gar ardanq bae nar, Miqyaer gharduq gar mr-eu deuq bifnaeq-eu. Nyiq jeq tiqjeq nar, uqduq tanqnymr lafkhoer gar jav ngae ymq-eu gharduq. Hawr nae smr jeq tiqjeq nar, irsaqyaq deuq-anr laer aer-awq lor-e, aqcawq nae hawdzeur-eu deuq-anr, nymr maqbaw deuq-anr, irsaqyaq deuq-anr cawba-eu jeq khoer yabi jav nga. Teumirnae shaq-eu deuq pufle ngae, aqduimaf maqya hawdzeur-a. Shaq-eu deuq keuvle ngae, khoerghaq aqduimaf nae bijawr lar nae maqgeuf nya yawshaq mir-aer laer aqduimaf heulof maeqya sharnoeq-a lor-e. Shaq-eu deuq khawf, aqyawf jir ni shaq mawf-awr nae shaq maqngeur-a. Aqduimaf khawf ni ya cawba naeq mae lor-e. Aqyawf jir ni Miqyaer lafkhoer janlar nyani, Miqyaer lafkhoer huiqlar nyani aqduimaf ya cawba naeq mae. Aqduimaf heulof maqghae taf nar, Miqyaer ghoer gaq-eu jeq anr-eu aer khoer aqgeu deuq bae hawmawr la. Tser lafkhoer boftaq-euq, surhoeq dae-eu tsawrhaq khawf ni surhoeq dae-eu cawq-anr bae gaq mae jeq. Surhoeq dae cawqcawq surhoeq dae tsawrhaq teu aqyawfmaf gaq mae jeq lor-e. Iqnan aqduimaf jir yawqha-euq tsawrhaq-anr taer gaq-eu taf nar, aqcawq-anr bae ghawqshaq maqgaq nya nar, surhoeq dae-eu deuq nae beugar nga laq laer Sanqpaq Yeqsur narhaq naeq mae lor-e. Teumirnae, iqnan aqduimaf-euq cawqdeuq, aqdui ha aqyuif aqnyir deuq, aqdui ha dawqpae jawr-eu deuq taef maqngeur. Aqcawq nae hawdzeur-eu deuq, aqcawq nae maqhaw keuv-eu deuq-anr khawf aqduimaf hawmawr nya-eu cawba nya-eu taf nar, khoer mae lor-e. Miqyaer-euq nuigaq aqdui ha lafkhoer anr, Miqyaer-euq ghoer gaq-eu jeq aqdir mar mar ni aqdui ha lafkhoer byanlar nya-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, nawr nae anqza-euq maqngeur nar nawq nae mrza-euq deuq yur uiqlaf-awr nae, Leqvir tsawrjeuq deuq maqaer, ต่างด้าว laer nga lor-e, nymr maqbaw ni, Irsaqyaq deuq-anr, boermiq siqhaq-anr lor-e, maqbymr maqbaw ni can maqngeur nar, khoerpu pu nae caev caev can, khoermeuq meuq-eu caev pav pav can, heulof-aer deuq-anr bae, maeqshoe maeqma deuq-anr bae, nawq-euq dawqpae jawr-eu deuq-anr nawr aqyawfmaf-anr bae yawmuiq muiq-aer bidzaq daef-awq jeq lor-e. Nawr heulof ghae taf nar, Miqyaer guiqlanq zaq mae. Nar jeq lafkhoer boftaq, aqduimaf aqcawq-anr cawba ngae, nawq-anr bae maqcawba khof nya tsawrhaq-anr bae cawba naeq jeq. Heulof ghae nar nawr guiqlanq za dzaeq-a laer nga. Nawq-anr bae cawba nya khof mae, cawba khof nya mae laer noeqdeuq-eu cawba nar, nawq-anr cawba khof naeqlaf-eu baqda mirnae nawq-eu guiqlanq khoer maqza nga nawr laer. Aqyawf tiqkawv nga. Ngar nawq-anr กาแฟ tiqkaev-awr li-anr nar, nawr ngaq-anr tiqkaev-awr li-anr khof nar, guiqlanq khoer maqpar jav nga lawr. Sawr-eu jeq maqpar jav nga lor-eq, tiq ghaq tirghaq maqpar ka nga. Aerkhawf ni nawr Irsaqyaq hawqdzaq maqjav shaq-eu deuq-anr nawr bidzaq nya taf nar, khoer nga lor-eq guiqlanq pyeuf-eu. Aqyuif aqnyir deuq lawr, iqnan aqduimaf jir ni shaq-eu tsawrhaq-anr bae noeqmawr nae, loq-eu tsawrhaq-anr bae noeqkeuv-awr nae, cawba naeq nya taf nar, Miqyaer guiqlanq aqduimaf lafkhoer keuvle-awr nae, aqdui-aq uqduq tanqnymr-eu nae jir ni guiqlanq ghawqmyani keuv-ir nya taef-a laer noeqtmq ma lor-eq. Miqyaer khawf ni Irsaqyaq deuq khawf maqngaer-aq, aqcawq nae byaerdzae deuq khawf maqngaer-aq lor-eq. Neu teu baqda mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ghoe-awr nae, ต่างด้าว khawf-anr ngir, aqcawq tsawrjeuq khawf-anr ngir, shaq-eu zanq-eu nymr maqbaw ni jawr-eu teudeuq-anr khawf ni nawmaf ya cawba laer tov-aer aernaeq mae lor-eq. Nymr aqcawq tsawrjeuq jir ni taq-aer meuq-anr bae cawba maqnga laq? Iqnan aqduimaf Aqkaqyaq-anr khawf cawba maqnga laq lor-eq. Tur bifnaeq bifnaeq-aer ghawqmya jeq cawba naeqlaf, aqjeq baqda mirnae nga. Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv mirnae-a, aqduimaf guiqlanq-anr noeqmawr maqngeur-a lor-eq. Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-awr nae aqduimaf-anr bae cawba naeqlaf. Jarlif heu yageu-euq baqda mirnae cawba naeqlaf. Khoernae ma saqlaq deuq larlar maeqlar-eu, ma meuq-eu jeqhu maeqlar-awr nae mirtsaq taq-aer meuq-anr bae oe-anr nga lor-eq saqlor deuq. Arnavni saqsaq-aer Dawq tiqpov ngaeqcawq ngae, pyur tiqpov larkeuv ngae, lavlawq armyav nan, armyav bala armyav siqjeq jeq-aer larkeuv larkeuv-aer, cawba cawba-aer guiqlanq zaza-aer, iqnan aqduimaf Kalizaq laer pyeuflar nya nga aqyuif aqnyir deuq. Iqnan aqyawf awq-awr dur nya, khoernae sharnoeq-eu sher, armyav ghaq largawv-awr shircawv nga. Armyav ghaq iqmaqshar largawv meuq-anr shircawv nga. Maqlarkeuvni shir deuq shir, of-ir nae shir deuq shir, lar nar yawqha zaq yawqha yaqmiqzaq nae ghawq-ir nae yamawr-eu paq laer khawf maqya noeqni, maqya mawr nar mr mawrler ma de laer aer aer lar lar-aer maeqlar-euq. Tiqghaq lawr nav guiqlanq keuv nar ya of-ir, tiqghaq lawr nav guiqlanq keuv-aer nga lawr maqya of-ir khawf ni, Miqyaer jawrgar yale-eu, aqcawq nae bi diq saef-eu khawf ni yadaq. Heu nar Miqyaer ghoer gaq jeq khoer pi-awr nae lar-euq baqda mirnae, iqnan guiqlanq heu aqduimaf lafkhoer keuvle nya aqyuif aqnyir deuq lor-e. Khoermirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-anr bae yasiq nya-awr, Miqyaer bae yajan lar-eu mae lawr. Khoernae ba aryamq lafkhoer nar, nuima keuv maqkeuv-euq khawf ni, tserbymr tiqbymr teu nar, maqdamq-anr maqghae nya-euq gar pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq. Nawr mr dzaq taf nar, tserdov taq-awr nae nawr aqyaf tsermawr jawrgar tiq mawr heumawr ma laer tae le nga khoer nae nar, nawq mawrner tiq yar mawr bo taq nar, tsermawr taedov-ir ma laer tov-aer cawv nar tir bijawr nae tov janr nga khoer nae nar, nawq aqgaf yar mr-awr nae, aqgaf dzeur mrdov nar, tiq yar tsaf mr ya nar tser tsaf heu tsaf yawmuiq ngar ciq-awq laer khoerlof-aer tsawrhaq jawr nga. Nuima arnavni paer-eu paq maqsiq lor-e tiq ghaq lawr nar, mr-awq maqmr za gar par yur le, zaqpaq muiqdzaeq dzaeq mawr par tae nga laer, aqnyoq laqhir daema tsaeq nya duidui mawr par tae nga laer nuima paer-eu paq. Aerkhawf maqghae nya. Aqyawfmaf zanrsanrkhof heulof janr-euq mirnae yawoer lafkhoer nar, aerkhawf nymr Sanqpaq Yeqsur-euq daefle dzeur nae oe taf nar, tserbymr tiqbymr bae maqbof keuv taq lor-e. Tserbymr tiqbymr damq garkawv-anr khawf maqngaeq keuv taq. Aerkhawf ni, nawr nuima keuv lafkhoer damq-awq. Nawr nuima keuv lafkhoer bif-awq. Nawr ghawqcawv cawv ghae nuima maqanr ni bif-awq laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Khoernae ba maqghae nya-aer mr-euq khawf tserbymr tiqbymr mr-euq mirnae, iqnan aqduimaf ghaenya lar laqkhaq caer caer mr-eu taf nar, ngar sharnoeq-a. Hawr nae iqnan aqduimaf laejae luf-eu nar, tserbymr tiqbymr navmaqtser, 20 bymr, 30 bymr keuvni aqjox mrnya paq nga laer laejae duidui-eu aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aqmeq ma. Tserbymr tiqbymr taef maqngeur. Nawr 20 bymr mrnya nar, 30 bymr mrnya nar, 40 bymr par mrnya nar, nawr nuima keuv lafkhoer mr ngae Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmyani keuvle mae lor-e. Iqnan ya narhaq deuq yagaq deuq jir ni ovshaw nya paq laer noeq ma lawr. Tserbymr tiqbymr nar aqgeu jeq gharduq nga aernar, tiv, Miqyaer gar mr-eu gharduq tsawrhaq-anr bae yadamq naeq nga. Gar uqmuir jav ngae, เทศกาล lor-e jav ngae, hawshuif zaq Christmas maqngeur nar, เข้าค่าย janr aqjeq janr, heulof-aer caf ngae ymq-eu aryamq geu nya. Smr jeq tiqjeq nar, Irsaqyaq deuq-anr, aqcawq nae hawdzeur-eu tsawrhaq-anr, nymr maqbaw-eu tsawrhaq-anr, maeqshoeq maeqma deuq-anr, heulof-aer garkawv ni cawba gharduq nga laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae jaq.